자리에 앉아서 기다려주십시오. 선반이 여실 때는 안에 있는 물건이 떨어질 수 있으니 주의하시기 바랍니다. 코로나19 확산 방지를 위해 앞쪽부터 순서대로 확인하겠습니다. 내리시는 순서가 될 때까지 자리에서 잠시만 기다려주십시오. 오늘도 대한항공을 이용해주셔서 대단히 감사합니다. 저희 승무원들은 앞으로도 안전하고 편안하게 여행하실 수 있도록 정성을 다하겠습니다. 감사합니다. Ladies and gentlemen, we've landed at Gimpo International Airport. Please remain seated until the captain turns off the seatbelt sign. Be careful when opening the overhead bin as the contents may fall out. To prevent the spread of COVID-19, please wait in your seat until check-out to Thank you for choosing Korean Air, and we hope to see you again soon.